Siguidó di Extra, un felis dia. Aktualmente bo media Extra krusando frontera akinan direktamente for di Caracas. Nos ta na Venezuela, kual nos lo bai kombersá despues di e rueda di prensa ku señor Pedro Chacon. Kiko e interkambio aki nifiká pa Venezuela? Bueno, primero que todo agradecer a los medios de comunicación que hoy están presentes aquí en esta rueda de prensa, gracias a Extra de Curazao por acompañarnos y cubrir esta importante noticia. Mira, grandes expectativas, estamos trabajando mancomunadamente con la Fundación AGKK de Curazao, una que agrupa todos los grupos de Curazao y que de alguna manera esto va a traer un intercambio activo en, el, en lo que es intercambio de saber, en lo que son las técnicas de construcción e inclusive conseguir los materiales, las telas, muchísimo más barato en nuestro país para que de alguna manera pueda haber mayor calidad y mayor presencia de muchos más trajes en el Carnaval de Curazao. Nosotros tenemos una apuesta que es que el fortalecimiento del Carnaval Infantil en Curazao sea el epicentro de nuestro movimiento a nivel de la Fundación Santos Inocentes para ayudar y coadyuvar los esfuerzos que hace la Fundación AGKK y que hacen los grupos tanto Tiner como, como los máster, como los niños, para prestar un mejor, una mejor, un mejor servicio de la calidad de los trajes. Igualmente, estamos suscribiendo este acuerdo que nos va a permitir en un corto o mediano plazo el intercambio de saberes en las escuelas, en las técnicas de construcción, en lo social, en lo educativo, en lo deportivo, para beneplácito del pueblo de Falcón y para la isla de Curazao. ¿Cómo ustedes ven el desarrollo del Carnaval de Curazao para pedir, para dar un mano, para ayudar? Mira, nosotros hemos visto una gran fortaleza en el Carnaval de Curazao. Este es un carnaval que es la esencia de la cultura. Ustedes viven para esa cultura que es el Carnaval de Curazao. Es un esfuerzo titánico de muchísima gente que ayuda, grupos, desde grupos que élites que todos saben todo el esfuerzo económico que hacen a nivel social, a nivel económico, pero podemos mejorar y podemos ayudar en cuanto a las técnicas de construcción de los carrobar, de las carrozas, de la confección de los trajes, poniendo a disposición nuestras costureras, poniendo a disposición nuestros talleres que los tenemos en Falcón, en la Vela de Coro, para ponerlos al servicio de estos grandes grupos en Curazao para una alianza ganar-ganar en función de reducir costos tanto a la fabricación de cada uno de estos elementos de construcción que se hacen en la isla. ¿Y cómo va el desarrollo aquí mismo en Venezuela? Mira, nosotros ya empezamos ya con la organización de la festividad de 27 y 28. Esta va a ser la novena fiesta internacional Locos de la Vela. Estamos suscribiendo en el acuerdo la participación de los grupos ganadores que van a venir a la edición número 9 de la fiesta internacional y simplemente los vamos a esperar con los brazos abiertos para mostrar el talento que ustedes tienen en Curazao de buenos trajes tanto individuales como los grupos que cada año salen en el carnaval. Este año pasado, el carnaval 2023 fue un gran carnaval y así esperamos que siga siendo en el 24. Viernes, sí, 24, el 23 también estuvimos y bueno, lo ideal es seguir fortaleciendo este tipo de iniciativas y gracias al diario Extra que ha unido todos los esfuerzos para acompañarnos hoy aquí en Caracas en esta firma que tiene de alguna manera una repercusión importante para la isla y para nuestro país Venezuela. Es muy importante. Claro que sí, importante porque es el comienzo de un intercambio de saberes entre los dos países a nivel de estas dos instituciones que están fortalecidas en lo interno, tanto en Curazao como en Venezuela, aquí en Falcón. Bueno, pero gracias. Gracias a ustedes, gracias Curazao y nos vemos pronto, Dios mediante. Sandy Maduro, presidente di AGKK, nos na Venezuela, bo mensahe. Bon, na promé lugá, danki pa e entrevista, danki na miembro di prensa ku tabata presente, danki na Bosanta di Extra Cruzando Frontera. Na promé lugá, mi ke danki na señor Hugo Clarenda di CTTB i tambe gobièrnu di Venezuela ku por fasilitá nos tantu hotel i tambe Hugo Clarenda tekenan pa nos ta presente pa asina engrandesé nos karnaval 2025 aún mas tantu. Ta un konvenio ku nos a firma aki na ku e organisashon di La Vela de las Locos ku nos mes por eksperensiá aña pasá di 26 pa 29 di desèmber ku nan ta fiesta, hasi nan festividat, ku nan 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 sistema ku nos a marcha ku grupo Dushi Alegria den Dushi Aventura. Dushi Aventura den kayanan di Coro i nan mester a bini un kos mas serio, mas seriedat. Anto, nos a firma e lokual ku nos a bin ta papia so na un konvenio. Pa asina gruponan, nos no bai ku un grupo so, nos bai ku e tres gruponan ku sali, e gruponan di aña di Karnaval Hende Grandi i tambe nos lo aserká esun ku ta bai tin e organisashon di Reina i Prinsipe Pancho pa nan tambe por ta presente otro aña desèmber na fiesta di La Vela de los Locos. Osenik, ki importante e bimentu di Venezuela i tambe Venezuela bai Kòrsou ta importante pa Kòrsou? Unu, e ta hopi importante nos ta hasi gruponan grandi, ke men e ta bira bo ta bo ta bo ta hasi e e e gruponan di karnaval aun mas grandi, ke men marcha ta bira aun mas grandi, pero Entrecambio ta bin un entrecambio cultural ke men cual ke gruponan tin mester algun articulo cu nan no por haya na Corsou nan por acerca e organisacion di señor Chacon wak cu nan por haya na Venezuela y tambe parti turistico ke men ora e gruponan di Venezuela bini Corsou nan ta bini nan ta bin cu algun turista tambe pa asina engrandece nos turismo tambe di Corsou ke men ta un entrecambio hopi hopi bon di parti uno. Pa parti AKKK i tambe gobièrnu di Kòrsou pa asina nos hasi nos turismo mas grandi i pa e turismonan di Venezuela mira kon Kòrsou ta i nos di Kòrsou mira kon Venezuela ta ku tambe kuminsá desaroyá bira e Venezuela di ántes ku nan kere mira. Tin planesnan despues pa sigui despues di Venezuela òf ta keda te aki? No, no, no tin mas planes. E next ta San Domingo tambe ku tabata pará manera riba un pousa ku danki na señor Ignacio, Stanley Ignacio. A a hinka su skouder trobe bek bou di e e sei pa asina e gruponan di San Domingo tambe por bini Kòrsou. Surinam tambe ta bini, Colombia tambe ku ta na Kòrsou tambe tin algun partisipante di Colombia ku tambe ku ta bini. I esunnan ku hopi ta pidi pa ta den marcha di karnaval ta Hulanda ku tambe ta bini. Mester bisa ku AGKK ku no ta paga ticket pa miembronan di AGKK ke men ku ta den direktiva bai ni Caracas ni ni San Domingo ni Hulanda ta via di nos mes nos a buska sponsor ku danki na Corenda nos por haña sponsor pa bai Hulanda. Un kos so AGKK ta duna nos dagvergoeding ku na Venezuela nos ta haña 75 dòler pa nos mes kumpra desayuno meinta. Merdia, tardi, anochi ke men nos kumpra kuminda meinta, merdia, tardi, anochi paga taxi i tambe na Hulanda tambe nos ta haña 75 euro pa nos mes wak hotel anto kuminda ku kuminda meinta, merdia, tardi ke men pa tur hende sa bon bon pa tur hende sa ku ta na altura ku AKKK no ta saka niun sènt pa teken ni pa hospedahe ke men ta gruponan nos mes via sponsornan ta buska manera pa nos bai. Asina nos no mishi ku niun sèn ku ta di gruponan. Ke men mi ta yama un danki na tur e sponsornan ku ta kere den e direktiva, esnan ku a keda den direktiva ku ta Shermon Hart i Ethel Maria i ami, pa asina engrandesé nos karnaval i asina pone un seriedat den direktiva di AKKK. Danki. Kiko ta sigui next awo? Next ta sigui San Domingo. Ok, Sandy danki. Danki na bo tambe ku ta presente huntu ku nos awe.